Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Muhammad Nafi Ahmadi. Dan di sebelah kita narasumber kita yaitu yang mulia Ustadz Helmi Kashful Anwar. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustadz? Sehat? Alhamdulillah sehat walafiat. Izin bertanya Ustadz, di sini saya ingin bertanya seputar bulan Ramadan Ustadz. Silahkan. Pertanyaan pertama, apa hubungan bulan Ramadan dengan Al-Quran Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bulan Ramadan adalah bulan yang di sana diturunkan Al-Quran. Sebagaimana disebutkan di dalam Al-Quran, syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran tepatnya di bulan Ramadan. Makanya ada istilah nuzulul Quran yang artinya turunnya Al-Quran di bulan Ramadan. Dan di bulan Ramadan ini kita dianjurkan untuk memperbanyak membaca Al-Quran. Sebagaimana disebutkan oleh ulama bahwasanya syahrul Ramadan syahrul Quran. Bulan Ramadan ini adalah bulannya Al-Quran. Oh ini Ustaz. Kemudian Ustaz, pertanyaan kedua, bagaimana sikap kita sebagai orang beriman terhadap Al-Quran Ustaz? Nabi Muhammad SAW adalah orang yang paling banyak membaca Al-Quran. Bahkan Nabi Muhammad SAW membaca Al-Quran di dalam sholatnya di malam hari, sholat tahajud, itu sampai-sampai kaki beliau bengkak, hatta yatawarramat qadamah, saking banyaknya bacaan atau panjangnya bacaan Al-Quran yang beliau baca di dalam sholat malamnya. Pernah ada sahabat yang ingin ikut sholat di belakang Nabi Muhammad. Kemudian ikutlah sahabat tersebut sholat di belakang Nabi Muhammad SAW. Ketika Nabi Muhammad SAW takbir, sahabat ini ikut takbir. Setelah membaca Al-Fatihah, Nabi Muhammad SAW melanjutkan dengan membaca surah Al-Baqarah. Dikira sahabat di belakang, Nabi Muhammad selesai membaca surah Al-Baqarah, itu beliau ruku' 2 juz setengah. Ternyata Nabi Muhammad SAW melanjutkan surah Al-Imran, surah selanjutnya. Lanjut lagi surah An-Nisa, lanjut lagi surah Al-Ma'idah. Sampai juz yang ke-6 barulah Nabi Muhammad SAW ruku'. Begitulah Nabi Muhammad SAW terhadap Al-Quran. Juga Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan ini adalah orang yang sangat cinta dengan Al-Quran. Bahkan Sayyidina Utsman bin Affan itu setiap malam melakukan sholat tahajud. Setiap salamnya beliau mengkhatamkan Al-Quran. Ini Sayyidina Utsman bin Affan saking cintanya dengan Al-Quran sampai-sampai beliau ketika wafatnya Al-Quran berada di tangan beliau. Kemudian Abul Muawiyah Al-Aswad, ini adalah makfuful basar, orang yang tidak bisa melihat, ya anggaplah buta, tidak bisa melihat. Namun idza futihal mushaf, tatkala beliau membuka mushaf, membuka Al-Quran, penglihatan beliau dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa melihat lagi. Tatkala hatta yafruq, tatkala selesai membaca Al-Quran dan beliau tutup mushaf tersebut, beliau tidak bisa melihat lagi. Ada disebutkan lagi bahwasanya Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an, beliau setiap harinya mengkhatamkan Al-Quran 1 kali khatam. Namun di bulan Ramadan Imam Syafi'i mengkhatamkan Al-Quran 2 kali khatam. Sebulanan bulan Ramadan beliau mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali khatam. Ada di Hadramaut namanya Habib Abdurrahman As-Segaf. Ini beliau mengkhatamkan Al-Quran 4 khatamat bilail wa 4 khatamat binahar. 4 khatam di malam hari dan 4 khatam di siang hari. Sehingga sehari semalam beliau mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 8 kali khatam. Nah, seperti itulah mereka para aulia wa sholihin dengan Al-Quran. Wa ma'al Quran dil qarani. Mereka para aulia wa sholihin tidak terpisah dengan Al-Quran. Lalu bagaimana kita dengan Al-Quran? Nah, mudah-mudahan kita termasuk daripada ahli Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. Ada pertanyaan lagi nih Ustaz. Ya. Apa keutamaan dan keistimewaan membaca Al-Quran Ustaz? Al-Quran adalah kitab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Adapun keutamaannya banyak keutamaan orang yang membaca Al-Quran, paham ataupun tidak paham artinya. Paham ataupun tidak paham arti Al-Quran, kandungan Al-Quran, tetap diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disebutkan di dalam sebuah hadis, man qara'a harfan min kitabillah kutibat lahu hasanah wal hasanah bi asyri amsalihha. Barang siapa yang membaca 1 huruf daripada Al-Quran, maka diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala 10 kebaikan. Nabi Muhammad mengatakan
Alif lam mim itu bukan satu huruf, akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Kita membaca alif lam mim berarti kita mendapatkan 30 pahala. Orang yang membaca Al-Qur'an, dia akan mendapatkan keistimewaan, keberuntungan di dunia dan di akhirat. Di dunia untung, lebih-lebih di akhirat. Adapun keuntungan yang didapatkan di dunia adalah orang yang membaca Al-Qur'an, hajatnya dikabulkan oleh Allah. Yang mempunyai masalah akan diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, Sahibul Maulid. Beliau mengatakan, "Ata'ajjab manil insan yaqul bidik biham." Aku bingung kepada orang yang mengatakan aku punya masalah, aku punya problem. Wa indahul Quran, padahal di rumahnya ada Al-Quran. Harusnya kalau di rumah ada Al-Quran tidak mungkin dia mempunyai masalah. Karena jalan keluarnya ada di dalam Al-Quran. Itu keutamaan bagi orang yang membaca Al-Quran di dunia. Adapun di akhirat, orang yang membaca Al-Quran sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran, maka bahwasanya Al-Quran tersebut akan datang hari kiamat memberikan syafaat kepada si pembacanya. Itu disebutkan lagi dalam sebuah hadis, man ja'alal Qur'an amamahu qadahu ilal jannah wa man ja'alal Qur'an wara'a dhahrih qadahu ilan nar. Orang yang selalu berpedoman dengan Al-Quran, dia tidak pernah terpisahkan dengan Al-Quran, setiap harinya dibacanya Al-Quran, qadahu ilal jannah. Al-Quran tersebut nantinya di hari kiamat akan menarik dia atau membawa dia ke dalam surga. Tapi waman ja'alal Quran wara'a dhahrih, apabila seseorang menjadikan Al-Quran di belakang punggungnya, artinya dia tidak peduli dengan Al-Quran, terbaca atau tidak, ya dia tidak peduli dengan Al-Quran, maka qadahu ilan nar, Al-Quran tersebut akan menyeret dia masuk ke dalam neraka. Terakhir nih Ustaz, kami ingin minta nasihat kepada antum, terkhusus kepada kami pemuda-pemuda yang mau berhijrah Ustaz. Masya Allah. Bagaimana cara kami bisa istiqomah dan bersemangat membaca Al-Quran Ustaz? Kunci agar kita bisa istiqomah itu sebenarnya simpel. Jangan pernah bosan. Nah, itulah Habib Muhammad bin Hasan Jamalulail. Itu beliau mengatakan, idza taharal qalbu lam yashba bi qiraatil Quran. Apabila hati kita bersih, tidak ada punya penyakit hati, tidak ada dengki, tidak ada benci sama orang, tidak pernah suudzon, sangka jahat lawan orang, maka kita tidak akan pernah bosan di dalam membaca Al-Quran. Juga nasihat kepada para pemuda-pemudi yang baru berhijrah, jangan pernah bosan kalian di dalam membaca Al-Quran. Baca terus Al-Quran, walaupun kalian mempunyai masalah di dalam membaca Al-Quran, yang mungkin dulunya tidak pernah belajar, tetap baca Al-Quran. Itu disebutkan dalam sebuah hadis, man qara Al-Quran wa yata'ta fi qiraatihi falahu ajran. Orang yang membaca Al-Quran namun dia mempunyai masalah dalam pembacaannya, entah dia sebelumnya tidak pernah belajar, atau mungkin orang tua yang penglihatannya terganggu, kemudian dia susah membaca Al-Quran, wa yata'ta fi qiraatihi, terbata-bata dalam membaca Al-Quran, falahu ajran, dia mendapatkan 2 pahala. 1, dapat pahala membaca Al-Quran, 2, dapat pahala susahnya membaca Al-Quran. Karena pahala ibadah yang kita dapatkan itu tergantung susah ibadah yang kita lakukan. Al-ajr ala gadri ta'ab, pahala ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada seseorang itu tergantung susah atau sulitnya ibadah yang dia lakukan. Semakin sulit ibadah yang dia lakukan, maka semakin besar ganjaran pahala yang dia dapatkan. Mudah-mudahan kita dijadikan sebagai orang yang ahli Al-Quran, orang yang istiqomah di dalam membaca Al-Quran. Amin amin ya rabbal alamin.